Ta mi mes ta organisando esaki pa Liceo, pa e muchanan di havo 4A. Esaki ta un autospeurtocht ku ta bai bo ta haña un par di opdracht i bo tin ku lòs nan òp promé i despues kore bai e lugánan ku ta wòrdu puntrá. Einan bo ta sea kontestá pregunta, saka potrèt òf bo ta haña algu. Bo tin ku buska kos tambe. I e ta kuminsá, e ta dia diestres di novèmber, un djadumingu, e ta kuminsá dies or di meinta, e ta kaba un or di atardi. E nos ta puntra pa tur hende te mitar di dies pa nos por plak nan number di outo. I e ta kosta 35 dòler pa outo i por bai dos hende i mas aden. Si bo kore ku pikòp, no pone hende den baki pa siguridat. Dianan di inskripshon ta 11 ku 12 di novèmber, di 4 or pa 7 or djanochi na Liceo tambe. Enton e por bin kumpra karchi i schrijf in pa e scavenger hunt. E lo bira un dia masha leuk mes, p'esei mi ta invitá tur hende di Boneiru pa bin partisipá. E lo ta un sosten tambe pa e muchanan pa nan por bai Hulanda i tambe bo ta pasa un dia masha pret mes. I na unda e karchinan aki ta optenibel? Serka e studiantenan òf na liseo? E lo ta e mucha e studiantenan tin e karchinan i tambe e dianan di inskripshon ku mi a menshoná, djabièrnè anochi 11 di novèmber i djasabra 12 di novèmber nos tin tambe nochi di inskripshon. Pa e 13 di novèmber ku ta kai riba un djadumingu nan por bin partisipá na e scavenger hunt. E scavenger hunt aki, e rutanan lo ta liber? Sí, e ta un vrije ruta i tambe bo ta kore riba kaya di asfalt. Nada den mondi. Dus bin ku bo outo luluis numa anto bin partisipá. Esei nos ke. E sorpresanan lo ta den e ruta mes, pero tambe despues ku tur hende finalisá na Liceo Boneriano, nos tin tambe koi kome i koi bebe ta bende tambe komo fundraising pa e studiereis aki.